Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bro bersama Otomotif Channel. Untuk proyek kali ini adalah Proton Gen 2, yang mana di video sebelumnya kita sudah ada video bagaimana cara proses pengangkatan head. Ini kerusakan yaitu gasket head terbakar atau airnya menyembur tendang. Dan sekarang untuk video kali ini kita akan melakukan proses pemasangan untuk kendaraan ini. Dan untuk video sebelumnya kalian bisa cek di channel otomotif, bisa lihat di situ. Dan ini bagian mesin, dan ini adalah silinder head yang mana kita sudah melakukan pemotongan pada bagian silinder ini. Kita bisa lihat di bagian ini kita sudah potong, kita tekan kembali. Dan ini adalah gasket set top overhaul. Aduh, sorry bro, suaranya agak saya lagi nggak enak badan bro. Demam, mungkin faktor cuaca. Dan kita juga melakukan penggantian pada radiator cap, tutup radiator. Terus ini termostat termostatnya. Dan ini adalah top overhaul gasket. Nah, Gen 2 ini satu set untuk bagian atas. Ini ada balsil dan ini getah cover. Dan yang ini adalah gasket head, yang bawahnya adalah exhaust gasket dan manifold gasket. Oke, kita terus saja ke prosesnya.
Oke bro, untuk pemasangan udah selesai. Untuk bagian wiring juga saya sudah masukkan semua. Ini soket untuk minyak petrol atau apa namanya, bensin ya. Terus yang di sini juga ini untuk minyaknya, masuknya di sini, terus minyak balik di situ. Oke, dan untuk waya-waya injection belah sini, injektor bunda masuk semua. Oke, setelah kira selesai, kalian cek betul-betul apakah ada yang tertinggal untuk bagian wiring. Dan sebelum kalian pasang semuanya, belum kita pasang, kita alangkah baiknya kita try hidupkan dulu. Dan sebelum hidupkan dulu, untuk timing bell, untuk memastikan timing bell betul enggak betulnya, kalian pusing dulu boli di bagian bawah. Kalian pusing 1 round atau 2 round, apakah ada sangkut atau tidak. Kalau enggak ada sangkut berarti aman. Oke, saya akan cek dulu, nanti saya akan hidupkan. Oke bro, alhamdulillah engine hidup dengan mudah sekali. Tapi ini nggak boleh lama ya, karena air saya belum masukkan semua. Jadi yang penting kita pastikan hidup dulu. Setelah itu kita matikan. Kita matikan. Oke. Sesudah itu kita kemaskan lagi. Untuk thermostat kita pasang. Nah, itu thermostatnya saya akan pasang. Dan yang untuk ini cover, mungkin untuk apa ya, untuk eviter nanti saya tidak pasang dulu. Saya pasang cover belah tepi dulu dengan air, terus kita hidupkan beberapa lama kayak gitu bro. Oke bro, sekian dulu untuk pemasangan apa nih, pemasangan head untuk twin cam. Ini adalah KT Gen 2. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat dan bisa membantu buat teman-teman yang baru belajar di bagian mesin. Jumpa lagi di video berikutnya, dan assalamualaikum.